Huk runata sayariyman puriqta hark'arunku hina, comisariaman apaykuqtinku, ima derechokunataq payta hark'an? Arí, kaynayuqtam tarichkani, armayuqtam kayna, cuchilluyuqtam kayna, warakayuqtam tarichkani nispapas. Chaytam qammi niyki, manam chay paynatami ninayki kaynata. Qhawachkanmi qhipaymantam hamuchkan wawqiykuna. Qhawachkan mana ñuqaqa imaypas kachkanchu. Mochilachawallam kachkani. Kaypillatam kachkan kay ñuqapa celular DNI, ¿no? Chaykunata hapirunkichik, qichurusunki, hinaptin qamkuna ninaykichik chay yaykuchun actaman, chay qillqaman yaykuchun qhawachkaptin. Entonces chay actata rurayta qallaykunqaku, hinaptinmi qam chaypi qhawachinayki. Kaymi ñuqa manataq paykuna hapikurunmanchu, mana qampa.